بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ВӀашагӀкхетар АллахӀа беркате долда вай. Вай мехка латташ долаш дола цхьацца хаттараш дар, шоллагӀа болча Ӏаламнаха хьаоттадаь, цу хаттарашта жоп луш хьадоагӀаш дар вай. Рузба ламаза хӀара шахьар цаӀ дарий, шиъ дарий, цул делкъа ламаз дарий хьукма а белгалдаьдар вай. ЖамаӀат зикар алар, чӀоагӀа алар, шортига алар, суннат хьалхадар, тӀехьадар, дуӀа деш хана кулгаш айдар, батахьа лакхар, из дешадар вай. Кулгаш хьалайдар, ла рукуӀе водаш, иӀтидале воагӀаш, кулгаш ца айдари хьукма а дешадар, чакх зикар дар, таьзет даа хӀама даар, цар хьукмаш а, уж белгалдаьдар вай. ТӀаккха ламаз деш хана, ламаз деш волча хана керта тӀа фазик тӀа лалае лоархӀ. Цар хӀаране болх. ТӀаккха цу хаттара юкъе хьаоттадаь хаттарашта юкъера дар-кх орц дехар. АллахӀ воацаш кхычунгара орц дехар. Из суннат да, мег из, мегац из. Хьарам да из или хьарам дац из. Ӏибадат да из или Ӏибадат дац из. АллахӀ воацаш кхычунга хьо кхайкар да из, дац из. АллахӀ воацачунга кхычунгара хӀама деха йиш йий, яхаш, иштта оттаду Ӏа из хаттар, оттадац Ӏа из хаттар. Цудухьа цу хаттара жоп лургда вай. ТӀаккха дуӀа яхаш дола дош, вот дуӀа дий из, истигӀасат дуӀа дий. Вот дуӀа яхар фу яхилга да, АллахӀ воацаш кхычунгара хӀама деха йиш йий, дер йиш яц. ХӀана аьлча дуӀа АллахӀа мара де йиш яц. ХӀа, истигӀасат дуӀа дац. Да, лугӀата маӀан фуд вай истигӀасата, шарӀан маӀан фуд вай. Къуръан чу масса маӀанга дола дуӀа яхаш дола дош Къуръан чу 10 маӀанга хьаденад. РагӀибул Асфахьанечун жай да, из Муфрадатул Къуръан, цу чу хьабелгалдаьд хьона цо, хӀара дийшарзага Ӏодахьача. ЛугӀатагахьа дуӀа яхаш дола къамаьл фуд аьлча, Ибн Манзура йоах. ДуӀа яхар: دعا الرجل دعوا ودعاء, оал йоах. ناداه, кхайкар да из, йоах. ЛугӀатагахьа дӀакхайкар. ХӀана аьлча хьанехк даьчунга дӀакхайкав яха маӀан доал лугӀатагахьа дуӀа яхача. Цунгара хӀама дийхад яха маӀанаш тӀехьа, эй, водар, хьавел аьлча дуӀа даь ва-кх хьо. ТӀаккха АллахӀ воацаш кхычунга дуӀа даьд оал Ӏа. Из лугӀата маӀан да. А лугӀата маӀан путать ма де шарӀан маӀанца. ТӀаккха шарӀан маӀанашта юкъера маӀанаш фуд дуӀа яхача. Цун маӀан да, имам ХаттӀабечо йоах, ер да шоана шарӀан маӀан: استدعاء العبد ربه عز وجل العناية واستمداده منه المعونة. Лаьво Даьлагара шийна гӀо дехар, лаьво Даьлагара шийна хӀама дехар. О. Лай, Даьла яхаш ши хӀама долча метташка мара кхы дуӀа алац. Из саг кафир хилара, АллахӀ воацаш кхычунга дуӀа даь саг кафир хилара, цхьаккха шеко яц, дуӀа Ӏибадат да, муххал Ӏибадат, эггара юкъера долаш дола Ӏибадатий тӀум я. ХӀана? ДуӀа алац вай, хьо дӀакхайкаш вар Даьла ва аьнна нигат долаш кхайкачох мара кхы. Из Даьла воацилга ха а ховш кхычунга Ӏа еш йола обращени, из дуӀа ца хилара, шарӀангахьа хаьдда барт тайна да. Но из кхычунга Ӏа еш йола обращени парз да, хьарам да, суннат да, карахӀат да яхаш йола оагӀув мара яц вайна езаш яр тӀаккха. Къуръан чу дуӀа яха дош дий, нидаъ маӀанга доагӀа. Къуръан чу дуӀа яха дош дий, тасмият маӀанга доагӀа, просто цӀи яккхар. Къуръан чу дуӀа яхаш дола маӀан дий, Ӏибадат маӀанга доагӀа, ولا تدع مع الله أحدا, АллахӀ воацаш кхычунна Ӏибадат ма делахь. Вот из кхул Ӏа истигӀасат мегац яхаш, валлахӀи, касас деш доацаш, истигӀасат маӀанга доагӀа. Дукха маӀанаш, бархӀ, ийс, 10 маӀанга доагӀа из. А мужарраду нидаъ дуӀа дац хьа тӀаккха. ДӀакхайкар яхар дац хьа дуӀа. Хьал нидаъ и дуӀа и. Разный ши хӀама я вай. ДуӀа Ӏибадат да, АллахӀа Ӏибадат дар да из, а цхьаькха Даьла ва АллахӀа ца аьле хьо дӀакхайке кафир ва-кх хьо. Хьо ца кхайке кафир ва хьо, йихачунга кхайке кафир ва хьо, гаьнарчунга кхайке кафир ва хьо. Из вайцига из керастал да. Из АллахӀ воацаш кхычунгара хӀама дехар яхар маӀан да, истигӀасат дуӀа яхилга да, яхаш ма дий вайцига мел латташ дола даӀват. А дика да, на чем основаться даьд Ӏа из? Цар хьакхоллаш дола аяташ да: ولا تدع مع الله, АллахӀ воацачунга ма кхайка ма йоахий Дала. إياك نعبد وإياك, сога мара гӀо ма деха ма йоахий Дала. Вот уж аяташ вай хьаоттаяьчул тӀехьагӀа, йихера варе, гаьнара варе, веннаре, дийна варе, фу бе ва хьона? А йихерчунга кхайка йиш я оал Ӏа, тӀаккха керастал ма дой Ӏа, Ӏайха основанеш хьайоалаяьча чура ара ма воалий хьо. Хьажал, Ӏа лугӀат маӀане, шарӀан маӀане хьадиста-диста, Ӏа нидаъ е дуӀа фу яхар да ха а хайна, Ӏибадат долаш дуӀа АллахӀа мара де йиш йоацилга хьаоттаяь, йихерчунга, йихерчун дуӀа де йиш я, йихерчун дуӀа де йиш яха саг кафир ма вий. Из де мег яха саг кафир ма вий. Ӏа йихерчунга кхайка мегаш хиларе, цунга орца яь мегаш хиларе уммата барт ма тайнабий вай. Царца йихер варе, гаьнар варе, дийна варе, веннаре, пайхамаре, малейке, Даьла вели, шахӀиде, Ӏалам саг варе, воацар цхьатарра ва, цхьа хӀама кара дац цар. Значит, фуд вай лаьца вопрос? Ӏакъидат хаттарашта юкъера хаттар дац ер, значит, Ӏакъидатага оаш оттадаь хаттар харцахьа оттадаьд оаш. Ӏакъидат хаттар дац ер, фикъхӀа хаттар да ер. ФикъхӀа хаттара болх малагӀа ба? Хьарам да, парз да, карахӀат да, суннат да, мубахь да. Цу пхе хьукмах малагӀа хьукм соцадергда вай орца дехара? Йихерча сага, дийна волаш йихерча сага мегаш хиларе уммата барт тайнаб. Вот веннача сагаи гаьнарча сагаи башха баьннаб уж, эггара чӀоагӀа аьнначо хьарам аьннад. Пожалуйста, аз хьарам аьле Ӏел. Ну, уммата барт тайнаб дер дац, Ӏаламнаха башха баьнна хаттар да ер, керастал дац ер, хьарам аьнна Ӏаламнах ба, из мнени поддерживать деш ва со яхаш. Пожалуйста. Ахьлу сунна ва хьо, дика къонах ва хьо. Са дина воша ва хьо, визза. ШоллагӀчар карахӀат йоах, кхоалагӀчар пайхамара мара кхыча мегаргдац йоах, диълагӀчар мегаргда из йоах. Суннат дола доакъашта юкъера дакъа да из. 70% йоах из. Из цо бӀарчча бахьс яь из Ибн Таймията, из эггара хьалха цкъа керастал аьннад цо, цкъа хьарам аьннад цо, цкъа хьанал аьннад цо. Хьажал, Ибн Таймията хьанал да аьннад истигӀасат дар, тавассул дар, аз аьннача хана, Ибн Таймията кхыдар дийцад яхаш вож къамаьл хьадийцар оаш. Кхоккхе къамаьл МажмуӀул-Фатава чу хьадоагӀаш хиннад цун. Кхо жоп деннад цун. Хьалха малагӀа деннад цо, тӀехьа кхоъ санна деннад цо. Значит, вопросаш разный долаш да. Значит, иджтихӀадаш хувцаденна хургда цун тӀехьа-сехьа. Но Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба хаьдда из керастал да, из АллахӀ воацача кхыча новкъосто хургда йоах, из Ӏусаймина йоах, Ибн База йоах, из Албанечо йоах, из Фавзана йоах. Вот из жоп да СаӀудечар латта, вот из жоп да оаш кхайкадеш. Именно Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба цхьан саго цо баь болаш ба бахьс, цун жоп деррига дуне дита-дита. До этого хьалха саго, цхьан саго керастал да аьннадац. Цхьанне саго. Хьарам да мара эггара чӀоагӀа аьнначо. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба бӀаргаш дӀакъайла Ибн Таймията кхаь жоп юкъера дехьа-дехьа керастал яха цхьа жоп хьаийца, цул тӀехьагӀа цун такълид даь хьадоагӀаш дола жопашта юкъера жоп да шоана, бахьс яь жопашта юкъера жоп дац. Боккъала из Ӏаддат. Цхьа основани яц шоана цу къамаьла. Цхьа. Нах Ӏехабар мара. Ер Ибн Таймийас аьннача хана цунна духьал аьлча, из масъала дошаш болх баьб Такъийюддин Субкичо, хьафиз волаш, факъихӀ волаш, усули волаш, имам ахьлу суннат вал жамаӀат волаш, шайхул-ислам волаш, дунен цӀи хеза латташ вола Такъийюддин Субки вар, укхо даьд жай. Укхунна хьайоах укхо: باب الثاني، ثامن في التوسل والاستغاثة والتشفع بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарагара орца дехар, пайхамарагара гӀо дехар. اعلم, хьона ха, йоах укхо, са воша, أنه يجوز, мег а мег, ويحسن, суннат да, التوسل والاستغاثة والتشفع بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى ربه. Пайхамарагара орца дехар, пайхамарагара тавассул дар. Цун маӀан фуд? Веза-воккха хинна вола Даьла, хьай сий долча пайхамара духьа жоп да сона. Хьал, Веза-воккха хинна вола Даьла, хьайна дукха везаш вола Мухьаммад пайхамара духьа жоп да сона алар керастал да, йоах Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба, из венначул тӀехьагӀа. ВӀаштӀехьавий хьо? Даьлага кхайка дуӀа деш валац хьо, но Мухьаммад хьайна дукха везандаь, Къуръан дукха дезандаь хьайна, хьай ислам духьа, хьайна дукха безаш бола шухӀадаий духьа, анбияий духьа оал-кх из тавассул. А истигӀасат: «Я РасулаллахӀ, Даьлагара веха со, орцагӀвала сона, шафаӀат де сона», из орца мара дац. ДӀа вагӀача сагага: «Ва Мухьаммад, дихе бӀаргаш хилча орцагӀвала сона», Ӏайха цига оалар мара да. МалагӀа орц? «Даьлагара веха со, Даьлагара веха со», из орц. Кхы цхьа орц дац саго хьона хьадергдолаш. Цу тайпара шаккхе болх хьабар Даьла Элчан суннат да хьона. Такъийюддин Субкичун къамаьл да хьона аз Ӏодеш дар. وجواز ذلك وحسنه من الأمور المعلومة لكل ذي دين. Из мегаш хилари, из суннат хилари динах мел вола сага ховш ма дий. المعروفة من فعل الأنبياء والمرسلين وسير السلف الصالحين. Пайхамараши анбияаши лелабаь болх ма бий из, салаф-салихьинаш лелабаь болх ма бий из, والعلماء, Ӏаламнаха лелабеш бола болх ма бий из, والعوام من, юкъарча наха лелабеш бола болх ма бий из. ولم ينكر أحد ذلك من أهل الدنيا. Цхьан метташка саго инкарло ма яьяц цу къамаьла. ولا سمع به في زمن من, цхьан заман чу из хаттар поднять ма даьдац, حتى جاء ابن تيمية, хьа а вена, فتكلم في ذلك بكلام يلبس فيها على الضعفاء الأغمار, цхьа къамаьл дийца, хӀама ца ховш болаш бола общий юкъара нах цо кегабаь, кӀезига цо уж кегабаллалца, саго хьа ма даьдацар из хаттар. Ӏамал ечо Ӏамал еш, ца ечо ца еш хьадоагӀаш ма дар из. وابتدع ما لم يسبق إليه في سائر الأعذار, цхьан заман чу ца хинна долаш дола бидӀат хьаюкъе ма даьккхар цо цу хаттара. ولهذا طعن في الحكاية التي تقدم ذكرها عن مالك. Цудухьа дӀа Маликагара хьадисах Малика тавассул могаргда хилар, цунна инкарло йир цо, хӀана ше раьза воацандаь. ونحن قد بينا صحتها, имам Малика тавассул де мегаш хилара, истигӀасат де мегаш хилара вай белгалдаь хьаоттадаьд хьона. ولذلك أدخلنا الاستغاثة, укх жайна чу истигӀасат аз чухьоахадаьд хьона, йоах укхо. Цудухьа йоах укхо истигӀасат кхаь даькъе да. أقول, йоах, إن التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарагара тавассул дар, истигӀаса дар, цунгара орц дехар, جائز في كل حال, массадолча хьал чу мегаш хилар. قبل خلقه, дунен чу хьачувалалехь пайхамара цунна тавассул даьд, وبعد خلقه, дийна волча хана, дунен чу мел вахача хана, وبعد موته في مدة البرزخ, каша Ӏалама барзаха чу из волча хана, وبعد البعث في عرصات, къематден чу, ялсмален чу, цу йиъ метте цунгара шафаӀат дехар, орц дехар, тавассул дар Даьла Элчан никъ ба, аз хӀара дакъа Ӏодувцаргда хьона, аьнна, кхоккхе дакъа Ӏодийцад укхо. Кхетий? ХӀара хьадис далил долаш, сахьихь долаш Ӏодоаладаьд укхо. ТӀаккха е хӀара дар Ӏодувца хьакъ дац вай, эшаш дац вай. ШоллагӀа Ӏохьоахадергда вай الحالة الثانية التوسل به بذلك, ну, بعد خلقه في مدة, дийна волча хана цунца тавассул дара. ЦаӀ, шиъ, кхоъ хьадис хьадоаладаьд. КхоалагӀа долаш дола хьал, из дӀакхалхачул тӀехьагӀа тавассул де мегаш хилара. Кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ хьадис хьадоаладаьд. Цудухьа хьал ер Ӏалам сага яхар. Укхунча Такъийддин Субукича йоккха хьаяь бахьс я. Укхо фу йоах? ИстигӀасат дар, тавассул дар суннат да йоах. Далилаш хьакхийллад укхо шортта, хьо дийца варгвоацаш, хьо дийца варгвоацаш. ШоллагӀа ер موسوعة الفتاوى المؤصلة аьнна, Дарул-Ифтао бахьс еш, тохкам беш, далил хьакхувлаш цар даь фатаваш да ераш, дӀадахача шера, дӀадахача шера. Вот укхунча акхарна хьаэтта хаттарашта юкъера хаттар да, معنى حديث أعينوا عباد الله яхаш долаш дола хьадиса маӀан фуд, хьукам фуд цун. ХӀана аьлча тӀехьагӀа хьадис доагӀа Ибн Ӏаббасеи, Ибн МасӀудеи, цу шинне хьадиса, хьадисашта юкъера хьадис доагӀа, кхоалагӀа Ӏутбат ибн ГӀазвана кхаьнне цӀерах. Ибн МасӀуда хьадис иснад даӀиф долаш да, Ӏутбат ибн ГӀазвана хьадис иснад даӀиф долаш да. Иснад даӀиф долаш ши хьадис вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа حسن لغيره хулар. КхоалагӀа حسن لذاته да Ибн Ӏаббаса хьадис, из шахӀид да царна. Вот кхо хьадис да из. Ибн Ӏаббаса хьадисашта юкъера хьадис да: إن لله عز وجل ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما يسقط من ورق الشجر، فإذا أصاب أحدكم عرجة في الأرض لا يقدر فيها على الأعوان فليصح فليقل: يا عباد الله أغيثونا أو أعينونا رحمكم الله، فإنه سيعان. Ер Байхакъе чу ШуӀабул-Иман чу хьадоаладеш да къамаьл, ши къамаьл да. ШоллагӀа цхьаькха лафзага: إن لله ملائكة في الأرض يسمون الحفظة يكتبون ما يقع في الأرض من ورق الشجر، فما أصاب أحدا منكم عرجة أو احتاج إلى عون بفلاة من الأرض فليقل: أعينونا عباد الله رحمكم الله، فإنه يعان إن شاء الله. رواه ابن شيبة في المصنف. Лаьттан тӀа лелаш Даьла малейкашта юкъера малейкаш да. Ӏамал дӀаязъеш да хьафазаташ доацаш. Лаьттара гӀа дӀаяздалла, гаьна тӀара гӀа дӀаяздалла дукха. МаллагӀа лаьтта шоашта хӀама эшаш моттиг нийслой. Шоай ког оагӀора иккха пха хьайза болх нийслой. Шоашта орц эцаш хуле, оаш ала: «Ва Даьла лаьш, орцах довла тхона, гӀо де тхона», ала, гӀо хургда шоана. Хьажал, из ала яхар Даьла Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Ер хьадисаш сахьихь, حسن لذاته، صحيح لغيره да, ер Хьафиз аль-Баззара Муснада чу хьадийца долаш да, Ибн Ӏаббаса хьадис: إن لله ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما سقط من ورق الشجر، فإذا أصاب أحدكم عرجة بأرض فلاة فليناد: أعينوا عباد الله, яхаш да, ер حسن لذاته да. ТӀаккха укх хьадиса маӀан фуд? Фу йоах укхо? Малаш ба укхо бувцаш бола Даьла лаьш? Укхо бувцаш бола Даьла лаьш ба аьннадар аз хӀанзчул 10 шу хьалха а, 15 шу хьалха а, 3 шу хьалха а. ДӀа Албакчиев Ӏийса, Боров Мухьаммад-Башир, тхо вӀашагӀкхийттача хана, Ганижев Абу, цу хана оаха диъ логгеш хана а, Боров Мухьаммад-Башира мени, уж духьал малейкаш мара дац, укхо дувцараш адамаш дац, жинаш дац яхаш дар. Цхьа кӀезига дийшача сага там бац уж тайпара, цхьа кхардаш наькъа тӀехьа дийцар цо, хӀа, да, дерригаш да, хьайбаш да, кхы из дийшача сага оагӀув яц, дац, хьайбаш дац, кхыдола хӀамаш дац. Цу хьадисо хьалуш дола маӀан мишта да? عباد الله аьлчул тӀехьа малув? خلق الله, عباد الله юкъе къоастам бий, хьайбаш خلق الله аьлча долх, عباد الله аьлча долх, عباد الله аьлча вай дӀачуводаш вар малейкаш да, адамаш да, жинаш да. Амма бакъда, уж адамаши жинаши цу хьадиса юкъера хьаарадоахаш цхьа хьадис дий хьона? ХӀана аьлча Даьла лаьш орцагӀа болх сона ала ма йоахарий, дац. ТӀаккха из мел доацача заман чухь кӀод мишта доах Ӏа Даьла Элчан къамаьла? ТӀаккха хьо харцахьа хул. Цудухьа Хьафиз ибн ал-Ӏаллан ас-Сиддикъи яхаш, дунен вайна цӀи хеза хьафиз ва-кх из. Нававийчун азкара шархь техад-кх цо, الفتوحات الإلهية على الأذكار النووية. Цу чу цо йоах, قال الحافظ ابن حجر العسقلاني аьннадар йоах. Ер хьадис Ӏодувцача моттиге: هذا حديث حسن الإسناد غريب جدا أخرجه البزار. Ер хьадис хьасанун да, хьасанун да, Баззара хьадисашта юкъера хьадис да ер. ТӀаккха وحسنه الحافظ السخاوي في الابتهاج بأذكار المسافر الحاج. Хьафиз Сахавийчо жай да цун الابتهاج بأذكار المسافر الحاج, наькъа кхочун водаш дола зикраш даха дезаш дола жай а. Цу чу цо хьасан да йоах из хьадис. وهو حسن да из لتعدد طرقه واعتضادها ببعض كما صرح بذلك ابن علان. ТӀаккха из حسن لغيره да Ибн МасӀуда дар, حسن لغيره да Ӏутбата дар, حسن لذاته да Ибн Ӏаббаса дар. Ибн МасӀуда хьадиса чу мишта доагӀар, Ибн МасӀуда хьадиса чу доагӀар хьалха: إذا انفلتت دابة أحدكم بأرض فلاة فليناد: يا عباد الله احبسوا علي، يا عباد الله احبسوا علي، فإن لله في الأرض حاضرا سيحبس عليكم. Уж малейкаш хьоахадаь дацар цо. Шоай лаьтта хьайба да, къаьхка-къаьхка дисача, шо кхайкалаш, ва Даьла лаьш, хьалаца сона из хьайба, аьле, АллахӀа цу лаьттан тӀа оттаваь ший халкъашта юкъера халкъ да шоана, цо из хьайба хьалоацаргда шоана, аьннадар цо. ТӀаккха укх хьадисо хьалуш дола маӀан фуд? Хьафиз ибн Ӏаллано, е Ӏабдуллахь бин Сиддикъ ал-ГӀумарийчо йоах, Хьафиз Ӏабдуллахь бин Сиддикъ ал-ГӀумарийчо йоах. ДӀадахача бӀаьшере хинна волча воккха мухьаддис вар из, дӀакхелхав. Цо йоах: ففي هذا الحديث جواز استغاثة المخلوق والاستعانة به. Хьал, ер хьадис доказательство я Дала хьакхелла долаш дола халкъагара орц деха мегаш хилара. وذلك لا يكون بالضرورة إلا فيما يقدر عليه. Амма бакъда цо лаьрна могаргдолаш дола орц мара дац Ӏа цох дехаш. Хьажал, нахагара орц дехе, юхерчунгара, гаьнарчунгара, дийначунгара, венначунгара. Цунна могаргдолаш дола орц. МалагӀа дар могаргда венначоа? ДуӀа де. ХӀана аьлча дуӀа ду цо. Пайхамаро дуӀа ду, кхычо дуӀа ду. А гаьнарчунга дӀакхайка йиш я, даь йиш я, хӀана аьлча овлияий карамат я, кхыдар да, дуккха нусалаш хьадоаха гаьнарчунга кхайка мегаш хилара. Юхерчунга цар могаргдар. Цудухьа йоах укхо: أما الاستغاثة المطلقة والإعانة المطلقة فهما مختصان به تعالى لا يطلبان إلا منه، وهذا معلوم من الدين بالضرورة. الرد المحكم المتين على كتاب القول المبين яхача жайна чу доагӀа. إياك نعبد وإياك نستعين. АллахӀ гӀо деш вар мара, хьо мара вац гӀо деш вар, яхар Даьла гаьлаций? Юхера вац, гаьнара вац, дийнара вац, веннара вац. АллахӀ ва. Но АллахӀа лаьрна хьабенна болаш бола низ, цо хьаоттадаь касб, цун бахьан боараме дар дуӀа Даьлагара деха йиш я хьа. Цо хьалаца аьнна хӀама хьалъайе гӀо де йиш я хьа. Ахча да сона аьлча, юхалург ахча дала гӀо де. Из АллахӀа تعاونوا على البر, вӀаший гӀо делаш аьнна долаш да, вайна зе долаш да хӀамаш. Кхайка йиш яц цхьа пайхамарага, Даьла велиге, ва Даьла элча, гешт делахь сона, ва Даьла элча, къахетам белахь сона, ер делахь сона, ер делахь, ер делахь сона, яхаш. Амма цхьан саго: «Я РасулаллахӀ, хьайца ялсмале вигалахь со», йоах. Цун маӀан фуд? Даьлагара вехалахь со. Цу саго аьлча: «Ва Хьажа, хьайца ялсмале вигалахь, Даьлагара вехалахь со». Цу тӀа хьо вай из. Е Ӏибадатага кӀезига харцахьа аьннад Ӏа вай цунга оале, цул адаб Ӏа оале. ТӀаккха укх хьадисагахь бувцаш бола «ӀибадаллахӀ» яхараш малаш ба аьнначул тӀехьагӀа, Хьафиз ибн Ӏаллана йоах, «ӀибадаллахӀ» яхаш бараш, йоах цо, «الملائكة», малейкаш да, «ورجال من الإنس والجن», адамаштеи жинаштеи юкъера къонахий ба, «رجال الغيب» оалаш бола, хьал «رجال الغيب» оалаш бола. Хьафиз СуютӀийчо даь жай да, Даьла абдалаш яхаш бола овлияаш ба лаьтта. Хьал Даьла абдалаш яхаш бола овлияаш ба. Даьла абдалаш яхаш овлияаш болаш хилара хьадис мутаватир долаш, сахьихь хьадисашта юкъера хьадис да, царна юкъера овлияаш ба уж, йоах Хьафиз ибн Ӏаллано. ТӀаккха имам Нававийчо йоах, е Ибн Сунни яхаш волча хьафизо дийцад йоах ер хьадис хьа. قلت: حكى لي بعض شيوخنا الكبار في العلم أنه أفلتت له دابة أظنها بغلة وكان يعرف هذا الحديث فقاله فحبسها الله عليه في الحال، وكنت أنا مرة مع جماعة فانفلتت منها بهيمة وعجزوا عنها فقلته فوقفت في الحال بغير سبب سوى هذا الكلام. Хьажал, хьадис хьасан да йоах цар. ШоллагӀа йоах Нававийс, оаха на практике леладаьд ер. Хьал цу боккха хӀама аьлча, Ӏилмангахь боккхача шайхаш цар леладаьд ер, сона а нийсъеннаяр цхьа моттиг, са хьайба къахка-къахка дохкача хана из хьадис дагадеха, ва Даьла лаьш хьалаца аьлар аз, из дош мара кхы хӀама даьлча сацар из. Цхьаькха Ӏабдуллахь бин Ахьмада хьадиса хьадис доах. Из مسائل الإمام أحمد برواية ابنه عبد الله хьал, Масаил имам Ахьмада да, кхы Абу Давуда дийцад, Ӏабдуллахь бин Ахьмада дийцад. Ӏабдуллахь бин Ахьмада дийца Масаил имам Ахьмад яха жай да, печатать даь долаш Мактаб аль-Исламия. Цу чу латташ да. Цо йоах. Са дас аьлар. Сахьихь да хьа хьадис. حججت خمس حجج فضللت الطريق وكنت ماشيا فجعلت أقول: يا عباد الله دلوني على الطريق، فلم أزل أقول ذلك حتى وقفت على الطريق. Хьал имам Ахьмада Ӏамал яь укх хьадисаца. إمام أهل السنة والجماعة ва-кх из имам Ахьмад, мазхӀабах вале, суннат да-кх хьона из яхар, мазхӀабах хьо хала вале. Цхьан дийнахьа 15 хьажцӀа ваха ва со, шозза гӀаш ваха ва со, цкъа наькъа тувлавенна харцахьа чу вахар со, из хьадис дагадеха, ва Даьла лаьш, хьатӀаваккха со наькъа тӀа, яхар аз, наькъа тӀа хьатӀаваьккхар со. Я АллахӀ, хьатӀаваккха со наькъа тӀа, хьанаьханзар со. ХӀана, Даьла Элчано хьо тувлавелча яр ала йоах хьога Дала. Цудухьа яхаш да хьа из, цудухьа яхаш да хьа из. Цудухьа шки йоах Азхаро, хьал Азхаре жопаш тӀакхе жоп дер. وعليه فإن الحديث المذكور حديث حسن بشواهد. Ер хьадис хьасан хьадис да. ويفيد جواز الاستعانة والاستغاثة بالمخلوقين فيما يقدرون عليه لقضاء الحاجة. Дала хьакхелла болаш бола нахагара бӀаргаш бале, бӀаргаш беце, дийна бале, байна бале, юхе бале, гаьна бале, малейкаш бале, нах бале, овлияаш бале, пайхамараш бале, царна могаргдолча хӀамангара царгара орц деха мегаш хилар хьакхайташ да, доказательство, тӀакхийра доказательство да из хьадис, йоах цар. ШоллагӀа, цу хьадисах тавассул дарах доагӀаш долаш да хьадисул баб яхаш хьадис да вай. Хьажал, из тавассул де мегаш хилара, ер хьадис, хӀанз аз Ӏадийца хьадис хатта тоъаш да из, прямой да из. Но амма да цул хьалхагӀа, цул керттагӀа на первом месте тавассул дара латташ да хьадис, тӀакхийра хьадис да, Такъийддин Субукечо хьадоаладаьд из, Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамичо, массане хьакхеллад из. Хьадисул баб оал вай цох. Ер хьадисул аӀма да. Из хьадис дийцар имам Ахьмад ва, из хьадис дийцар Тирмизи ва, хьадис дийцар Насаи ва, хьадис дийцар Ибн Маджа ва, имам Ибн Хузайма ва. Хьадис 15 хьафизо сахьихь даьд, Албанис тӀаккха метта хьадис сахьихь да. Цу хьадисагахь доагӀа, Ӏусман ибн Хьунайфа дийца хьадис да из. أن رجلا ضرير البصر أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: ادع الله أن يعافيني. قال: إن شئت دعوت لك وإن شئت أخرت ذاك فهو خير. فقال: ادعه. فأمره أن يتوضأ ويحسن وضوءه فيصلي ركعتين ويدعو بهذا الدعاء. Цо йоах, тха пайхамара юхе Ӏохайша дахача хана, йоах, Ӏусмана бӀаргаш дайна цхьа саг хьачуваьлар. Цо аьлар: «Я РасулаллахӀ, АллахӀагара деха со, веха со, е бӀаргий са хьада», аьлар цо. Пайхамаро: «Ӏа сабар дой дикагӀа да хьона», аьлар цо. «А, хала да сона лела, бӀаргий са хьада», аьлар цо. Пайхамаро: «Вале, дӀа а вахе, ламаз эца, ши ракаӀат суннат ламаз де, цул тӀехьа дуӀа де», аьлар цо. Хьале дуӀа. Суннат де дуӀа дер. Цул тӀехьа Ӏаламнаха салатул хьажа мел долча метташка хьадоаладаьд ер. Хьашт нийсдолаш деш дола ламаз аьнна. Укх дуӀо йоах: «اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا رسول الله، إني أتوجه بك إلى ربي. يا محمد، يا رسول الله، إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه وتقضى لي. اللهم شفع في وشفعني في نفسي». Ер дуӀа дергда Ӏа, йоах. Цу дуӀай маӀан да-кх: «АллахӀумма, хьай веза-воккха хинна вола Даьла, хьогара дех аз хьа сийдолча пайхамар Мухьаммад пайхамара духьа, къахетама пайхамар ваь Ӏа вайта волча ва. Ва Мухьаммад, орцагӀвала сона Даьлагара, веха со, хьа да са, бӀаргий са кхоачашде са хьашт, шафаӀат къоабалде Мухьаммада сона деш дола», иштта ала, йоах. Хьал укхангахь тавассули истигӀасати чудоагӀа. Ва Мухьаммад, орцагӀвала сона. Хьадис сахьихь да. ТӀаккха хьадис ер сахьихь хинначул тӀехьагӀа ер хьадис эггара доккха долаш дола далилашта юкъера далил да. ХӀана? Ер хаттар дӀа а хаьтта Ӏали ЖумӀа, Мисре муфти хинна, Ӏаллама волаш, факъихӀ волаш, усули волаш, мухьаддис волаш, ал-муфассир волаш, боккха бола имамашта юкъера имам ва-кх тахан заман чухь. Цо йоах, «البيان لما يشغل الأذهان» яхача жайна чу йоах цо: «هذا الحديث دليل على استحباب هذه الصيغة من الأدعية ТӀаккха ер хьадис да йоах цо. Далил да, ер пайхамара хьийха долаш дола дуӀа дар суннат хилара. Хьажал, Ӏилманца де ма дезий вай къамаьл, дезий? ХӀана аьлча пайхамаро ший асхьабех цхьан сага цо дуӀа хьийхачул тӀехьагӀа, къематдийнахьа Дала цу тайпара дуӀа дар суннат хилар сацад вай усулашка. Деций? Да. Цхьаькха хьадисо хьа а дена, из юкъера къоастадаьд деций? А ер цунна хьийхадий? Хьийхад. Цул тӀехьагӀа да пайхамар дӀакхалхача тӀа леладаьдий цар, леладаьдеций цар яхаш дола цхьа хӀама дезац хьона. ХӀана, ер къематдийнахьа даза доказательство да. Усуло из йоах вай. Цудухьа йоах Ӏали ЖумӀата. ХӀана? حيث علمها النبي صلى الله عليه وسلم لأحد أصحابه, ер дуӀа пайхамаро ший асхьабех сага хьийхадар, وأظهر الله معجزة نبيه صلى الله عليه وسلم, пайхамара муӀжизат АллахӀа хьагучаяьккхаяр, حيث استجاب لدعاء الضرير في مجلس نفسه, хӀана аьлча цун дуӀан Дала жоп. وفي الحقيقة فنحن لا نحتاج إلى ذكر قصة الحديث التي حدثت في زمن معاوية بن أبي سفيان. Вай хьашт дац хьона, йоах цо, дӀа Аби Суфьян паччахь волча хана, цу хана цунна дӀатӀаваха гӀерташ, или дӀа Ӏусман ибн Ӏаффан паччахь волча хана цу Ӏусмана тӀаваха гӀерташ, цу хана хьашт нийсденна волча сага цӀагӀа цар Ӏамал яь яхаш дола хьадис доагӀа сахьихь долаш. Из хьадис тӀа дезац хьона вайна, йоах. ХӀана дезац вайна из? Дезац, فإذا علم رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا من أصحابه صيغة الدعاء. Пайхамаро ший асхьабех волча сага цхьан дуӀан сийгӀат хьийхача. ونقلت إلينا بالسند الصحيح, иснад сахьихь долаш вайга из хьакхаьчача. فدل, цо тӀанийсбу, доказательство я, ذلك على استحباب الدعاء بها في كل الأوقات حتى يرث الله الأرض ومن عليها، وليس هناك مخصص بهذا الدعاء لذلك الصحابي وحده، ولا مقيد لذلك بحياته صلى الله عليه وسلم. Из дуӀа къематдийнахьа даллалца хьадар суннат да вай. Именно укх асхьаба мара дацар из аьнна дополнительно цхьаькха далило из хастадаь деций, а дийна волча хана мара дацар из аьнна цхьаькха далило из Ӏохоаддаь деций. ХӀана, шиъ дац. Из тахсис даь долаш дола далил, а къайд даь долаш далил хьадоаладу, хьадис Ӏамал яхар да. ХӀана? فالأصل في الأحكام والتشريعات أنها مطلقة وعامة إلا أن يثبت المخصص أو المقيد بها. ХӀана, пайхамаро хьа мел хьийха долаш дола хьукам массанена юкъара да, къематдийнахьа даллалца да. А ер укхун мара дацар, ер укхаза кхаччалца мара дац аьнна цхьаькха хьадисо Ӏохоаддаь деций, из хьадис дац. А иджтихӀадаца хьадис хоадае йиш яц хьона, хьа логичный выводашца хьадис хоадае йиш яц. ТӀаккха йоах Ӏали ЖумӀата. ورغم ذلك كله قال الشوكاني, имам Шавканес аьннад йоах «Тухьфату Закирин» яхача жайна чу. Хьал? Имам Шавкани имам ва са, имам Ахьмад имам ва са, цар яхар да аз Ӏа яхе, имам Ахьмада тавассул даьд хьона, истигӀаса даьд хьона, имам Шавканес йоах. وفي الحديث, ер хьадис, دليل, доказательство я, على جواز التوسل برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الله عز وجل, пайхамарагара орц деха мегаш хилара, Даьлагара хьайна гӀо дехара, хӀама дехара. Но مع اعتقاد أن الفاعل هو الله, дог тийша волаш, хьалуш вар Даьла ва, дехаш вар пайхамар ва аьнна. وأنه المعطي المانع ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن, хӀама хьалуш вар Даьла ва аьнна тийша волаш, цу тайпара пайхамарагара орц деха мегаш хилара далил да хьона, ер хьадис йоах хьона имам Шавканес йоах цо. Хьажал, цу оагӀорахьа дуккха хьадисаш доагӀа, дуккха моттигаш йоагӀа, из дийца а варгвац, из кхайкадаь а варгвац. Цудухьа аз йоккха цхьан сахьата, шин сахьата цу тавассулах хьаяь бахьс латташ я. Нагахьа санна цу юкъе ца кхераш сага ваха-ваха цу тӀа хьажа йиш я, хӀара метте сноскаш а, хьадисаш аз хьа а дувц, дӀахо раьза воацача сагаца любое время Ӏохайна хьавар я аз. ТӀаккха фу хилар вай, веннача сагаи, дийнача сагаи, йихерча сагаи, гаьнарча сагаи, пайхамари, Даьла валийи, малейкаи, цунгара цар низ кхоачаш болаш дола хӀама, царгара орц деха мегаргда. Из Даьла воацача кхычунгара хӀама дехар дац, из дуӀа а дац, из ширкал дац. Из хаттар Ӏаламнаха башбаьнна хаттар да, пайхамар венначул тӀехьагӀа гаьнарча сагагара дийхача бакъахьа да, ца дийхача бакъахьа да. Дийхача бакъахьа да, деха мег цхьаболчар йоах, ца дийхача бакъахьа да, деха мегац шоллагӀчар йоах. Ца дийхача бакъахьа да, деха мегац яхар хьарам да, карахӀат да аьнна башбаьнна ба. Деха мег, дийхача бакъахьа да яхар мубахь да, суннат да аьнна башбаьнна ба. Хьажал, цу тайпара башдаьннача хаттара отношени фу я тӀаккха Ӏаламнаха? Ер хьарам да аьнна жоп денначунга хӀама яхац вай, карахӀат да аьнна жоп денначунга хӀама яхац, цунца Ӏамал ечунга хӀама яхац, суннат да, мубахь да аьнна жоп денначунга хӀама яхац, цунца Ӏамал ечунга хӀама яхац. ВӀаший инкарло еш, вӀаший ламаз тӀехьа дехча, вӀаший вежарий ба, но амма бакъда из бидӀат да, из керастал да, Даьла воацача кхычунга хӀама дехар да яхар, цунга яхар хьа мубтадиӀ ва, Ӏа оапаш бувц, из Даьла воацача кхычунгара хӀама дехар дац. Из яхар цига. ТӀаккха укхунна тӀа ӀотӀатоха чам ба са цхьаькха цхьа хӀама. Из да вай цига тахан даьржа а даьржа латташ да, хьажал, Е гаьнарча сагага кхайка мегаш хилара, е гаьнарча сагага обращени е мегаш хилара, е юхе вагӀача сагага санна аьнна доказательство йолаш хьадис доагӀа. Из хьадис малагӀа да? Хьадису ташаххуд оал вай. Хьал, аттахьият дешача хана вай цу юкъе Ӏодеша долаш да аттахьият. Цунгахь фу доагӀа? التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Хьал, السلام عليك أيها النبي. Хьога салам лу аз, ва пайхамар, хьога, ва пайхамар, йоах укх Даьла лаьтта мел волча саго 1400 шера. Каф хитӀаб деш, я аьнна нида деш, Ибн Таймията, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба тӀехьа. ТӀаккха из хьадис прямой доказательство ма йий, уммата барт тайна пайхамаро хьахьийха, диъ мазхӀабо хьаийца, асхьабий иджмаӀ долаш латташ я, цу тайпара обращени е мегаш хилара. Но амма бакъда Албанечо «Сифату салат наби» яхача метташка «السلام على النبي» ала деза пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа, из пайхамар дийна волча хана мара кхы хиннадац, цох иджмаӀ а духьал ба. Из хьаийца, из кхайкадеш цхьацца нах ба, вайцига иштта ала деза, из вож харцахьа да яхаш, хӀана, шоаш гаьнарча сагага, веннача сагага кхайкар керастал да яхаш да шоай дош чӀоагӀде. Цхьаккха основани йоацаш. Цудухьа цу хьадисах фу йоах Ӏобелгалдергда вай. Имам Бухаречо Сахьихь-аль-Бухари жай да-кх, цу чу хьадаьд-кх كتاب صفة الصلاة، باب التشهد في الآخرة. Хьал, Албанечо «Сифату салат» даьд, ташаххуд мишта деш деза. Имам Бухаречо «Сифату салат» даьд, ташаххуд мишта де деза. Албани воккха ва, хьал Бухари ва? Аз дийшар Къуръан Бухари воккха ва. Дунен воккха, воккха. Цу чу ташаххуд мишта деш деза Бухаречо хьайоах. Бухаре хьадис да укхо йоах. Ӏабдуллахь бин МасӀуда хьадис да. Эггара цӀенагӀа дола хьадис да Ӏабдуллахь бин МасӀуда. Цу варацка. Из имам Ахьмада хьаийцад хьа, Абу Хьанифата хьаийцад хьа. Ибн Ӏаббаса дар ийцад хьа ШафиӀийчо, сахьихь да хьа, цӀена да хьа. Ӏумар ибн ХаттӀаба дар ийцад хьа Малика. ХӀана ийцад аьлча Малика, Ӏабдуллахь бин МасӀуди, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаси пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа, Абу Бакр дӀакхалхачул тӀехьагӀа, уж шиъ ладувгӀаш вагӀаш, минбара тӀа Ӏумара хьакхайкадаьд хьал, минбара тӀа Ӏумара хьакхайкадаь долаш да ташаххудага: «السلام عليك أيها النبي», аьнна да хьона. Ӏумар ибн ХаттӀаба дайза дийца ташаххуд ва. Укхо йоах Ӏабдуллахь бин МасӀуда: «كنا إذا صلينا خلف النبي صلى الله عليه وسلم قلنا: السلام على جبريل وميكائيل، السلام على فلان وفلان، فالتفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال». Ламаз деча хана, йоах укхо, оаха салам луча хана оалар оаха: «السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام على النبي», оалар оаха. ТӀаккха пайхамаро хьавийза аьлар: «إن الله هو السلام», ас-салам яхар Даьла цӀерашта юкъера цӀи я. «فإذا صلى أحدكم فليقل», оаш ламаз деча хана ташаххуд деш хайе, иштта аргда оаш хӀанзчул тӀехьагӀа: «التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي». Хьал: «السلام عليك أيها النبي». Хьона салам хилда Даьлера, ва пайхамар. Хьал: хьона, ва пайхамар. Каф обращени хитӀаб я, нидаъ я. Нагахьа санна гаьнарча сагага, веннача сагага кхайкар Ӏибадат, Даьла воацача кхычунга кхайкар да Ӏа яхе, Даьла Элчано хьайхача хӀаман нийса духьал вода хьо, иджмаӀа духьал ваьннав хьо. «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين», аргда оаш. ТӀаккха ер хьадис хьадийцад имам Муслима Сунан ал-АрбаӀата чу, «وهو أشدها صحة باتفاق المحدثين». Ер хьадис эггара цӀена долаш дола риваят да ер хьадис укх белгалга. Но амма бакъда шоллагӀа риваяташта юкъера цхьа риваят хьадоагӀа имам Бухаречо хьадийца. Из имам Бухаречо хьадийца хьадис цо ташаххудагахьа диъ риваят хьадийцад цо, хьал ташаххуд мишта деза дувцача метташка: «السلام عليك أيها النبي», аьнна, аргда Ӏа. Но амма бакъда цхьа риваят доагӀа: «السلام على النبي», оал аьнна. Масала, Албанечо хьадоаладаьд «Сифату салат наби» долча метташка. Вот цунах тосса а венна, из далил лаьца из моттиг я аьнна. Амма бакъда Ибн Хьаджар, тӀаккха Мухьаммад Ӏаввама яхаш воккха мухьаддис волаш, тӀаккха Мусаннаф Ибн Аби Шайба яхача жайна чу тахькъикъ даьд цо. Цу Мухьаммад Ӏаввамас йоах: ер «كتاب الصلاة، باب التشهد في الصلاة كيف هو», хьал Мусаннаф Ибн Аби Шайба, Ибн Аби Шайба воккха хьафиз, Бухареча шайх волаш, ташаххуд мишта деза дувцаш белгалдаьча метташка: «السلام عليك أيها النبي», хьадоаладаьд укхо. ТӀаккха «أيها النبي» яхаш дола хьадис хьадийцад укхо. Цул тӀехьагӀа йоах укхо: Цу «السلام على النبي» яхача хьадисах товсабенна цхьацца бараш. Имам Бухаречо хьадоаладаьд из. Имам Бухаречо мича хьадоаладаьд из? Имам Бухаречо доаладаьд из ташаххуд дувцача моттигашка ца доалаш дӀа тӀехьашка. Истиъзан дувцача моттигашка, чувала мегаргвий яха пурам дехача моттиге, цу моттигашка доаладаьд цо из хьа. Сенна доаладаьд из хьадис аьлча, йоах укхо. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо Фатхьул-Бари чу аьннадар йоах. Бухаречо Ӏамал мишта я: «قد يكون الحديث على شرط البخاري». Бухаре шарт долаш долаш хьадис хьадоагӀаш хул. Но «ويعارضه عنده ما هو أولى بالعمل منه من حديث آخر». Но Бухаречун ши хьадис вӀашагӀкхетий хул, Ӏамал яра цаӀ чӀоагӀа долаш, ер слабагӀа долаш. ТӀаккха слабагӀа долчоа фу ду Бухаречо? «فلا يخرج ذلك في بابه», из доказательство ше хьайоалаеча моттигашка хьадоаладац цо из. Ташаххуд мишта деша деза дувцача моттигашка хьадоаладаь дац цо из, «السلام على النبي» яхар. «السلام عليك أيها النبي» доаладаьд цо. Сенна? «لينبه ويخرج في آخر», дӀа къайлагӀа кхы а бабаш доаладу цо из. Сенна? «لينبه على أنه صحيح». Хьахайта, ер, во-первых, сахьихь да иснад. Са шарт да ер, са хьадис да ер. Но «إلا أن ما دل الظاهر عليه غير معمول به عنده», амма бакъда цу матнеца хьалуш долаш дола къамаьл да, Ӏамал еш дац, хӀана, мункар да цун матн. Иснад сахьихь долаш а мункар да. Хьадис сахьихь хилара, «السلامة عن الشذوذ والنكارة» ма дарий вай. Иснад сахьихь хилча доалаш мишта дар вай. Цудухьа Албанечо меттад, из хьадис Бухарес дӀа хьадоаладаьндаь, вот ер хьадис да-кх из керттера дар аьнна, укх моттигашка укх доказательство доаладаь диъ хьадис юхадаьккха, цига доаладаьд цо. Из риваят хьадисар кхы а Сахбарах яхаш волаш ва, мутаӀаллим ва, Ӏабдуллахь бин Сахбарах ва Ибн МасӀуда. Наггахь мара цунца гуллуш болча нахашта юкъера хинна вац из. Постоянно цунца гуллуш йолаш вола виъ ученико хьадисар вож да, тӀаккха цунна духьал хул из, тӀаккха шаз хул хьа хьадис, мункар хул хьа хьадис. Цудухьа хьадоаладаьд из Бухарес, иштта из мегаш да из хьахайта. Цудухьа из Ӏабдуллахь бин МасӀудеи, Ӏабдуллахь бин Ӏаббасеи, Ӏумар ибн ХаттӀаба хьадоаладаь дола кхо сигӀат да, «السلام عليك أيها النبي» яхаш долаш дола. Диъ мазхӀабо хьаийца 1400 шера Ӏамал еш латташ дар из да хьона. Имам Ахьмада хьахьийхар из да, имам Бухарес хьахьийхар из да, Муслима хьахьийхар из да, Сунан ал-АрбаӀас хьахьийхар из да, ШафиӀечо хьийхар из да, Абу Хьанифата хьийхар из да, Малика хьийхар из да, Ӏумар ибн ХаттӀаба минбара тӀара хьийхар из да. 1400 шера аттахьият Ӏодеша мел волчо Ӏодийшар из да, Албани хьаваллалц, значит, из керастал дале хьалха аттахьият Ӏомавелча керастал хул хьа вӀаштӀехьаве. Цудухьа из къамаьл тахан вайцига дувцаш латтандаь ях аз. Из хӀама дӀадаккха. ХӀара из хьадис кхы а доказательство да хьона гаьнарча сагага орц декъар дуӀа доацарг, гаьнарча сагага обращенега дуӀа доацарг, веннача сагага обращенега дуӀа доацарг. Хьахайт хьона цо. АллахӀа тавфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай, Дала дикача хӀаман тӀа совдоахалда вай. АллахӀа дикача хӀаман тӀа чӀоагӀо е барт е болба вай. Даьла Элчан наькъа тӀа ӀотӀагулда вай АллахӀа. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.